Nyob zoo rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na, zoo siab hnub no kuv rov qab tau los ntsib peb ib tsoom phooj ywg nyob rau saum YouTube thiab tsoom niam tsoom txiv nyob rau lwm lub teb chaws nyob rau lwm qhov chaw na. Kuv ntawm no kuv yog Xwm Xeem Yaj na, kuv hnub nyoog muaj li 20 xyoo xwb. Kuv tseem tab tom kawm ntawv nyob rau hauv lub nroog Xeem Las no. Tam sim no kuv qhov kuv yuav los tham txuas ntxiv tom ntej no mas yog uas kuv yuav los tham txog ntawm peb tsev neeg Xeem Yaj nyob rau lub zos Pw xav Tsim Nws huyện Mai Sơn tỉnh Sơn La na. Peb muaj xya, kuv tam sim no na, peb muaj xya tiam los lawm tab sis mas cov kwv tij tom tej coob coob ces kuv tham tsis tag tab sis kuv yuav tham puag thaum ntej uas los rau, pib los pem Suav teb los na yom, pib los pem Suav los tas txog rau tam sim no, cov lub zog ib yam li tias zoo yam cov ntiv tes no tab sis kuv yawg lawv kiag ib yam tus no kuv yuav tham tus no los xwb na, cov nram no ces kuv tsis paub thiab, kuv tsis paub zoo ces kuv tham nws tsis muaj chaw rau thiab ces kuv yuav tsis tham no ces kuv tham cov sim no paub ntawd xwb. Kev cai ub no ces kuv tsis tau paub thiab, yog tias ib tsoom phooj ywg sawv daws yog tias leej twg ho xav nug kom muaj paus muaj ntsis paub dab paub qhua tej tsam ho yog yus ib co kwv tij lub no ces ho sau ntawv comment rau nram qab ntawm no ces kuv mam li ho mus nug kuv txiv lawv tej kev cai dab qhuas tej ua tshoob loj tej nyuag ub nyuag no tej rau sawv daws na. Qhov no kuv coj los tham rau peb sawv daws tau mloog thiab tsam ib ntsis ho tham raug rau nej zaj keeb kwm ib yam li peb thiab tsam nej thiab peb ho yog ib pab kwv tij thiab li na yom. Ces kuv muab coj los tham no ib tsoom phooj ywg ua siab ntev na. Ua ntej ntawm no kuv yuav tham no qhov no yog hais los ntawm peb tsev neeg Xeem Yaj ua ntej thaum Suav yeej ib txwm tsim txom peb haiv Hmoob los ces peb Hmoob tawg tag nyob rau Suav teb yuav los mus rau ib yam li seb ua movie tias Tuam Tshoj los rau Xov Tshoj yom, los sab Tuam Tshoj los rau Xov Tshoj. Thaum ntawd ces Hmoob tawg ces ua tsov rog Hmoob swb ces Hmoob tawg. Ntawm ko mas kuv tsis paub tias lub sij hawm yog thaum twg thiab tab sis mas kuv yawg tau hais li ntawd rau kuv, vim tias kuv ib tug me nyuam tub hluas lawm thiab ces kuv nyiam nug ces kuv yawg tau hais li ntawd rau kuv thiab. Ces lawv thiaj tau, peb tsev neeg Xeem Yaj ntawm ko thiaj tau tawg tag mas lawv thiaj li khiav, mas lawv tsis hais peb tsev neeg na, lwm tsev neeg kuj li tab sis mas tawg tag ces peb tsev neeg Xeem Yaj ko thiaj muab faib ua peb pab na. Peb pab ces ib pab ua ntej thaum ko mas lawv zoj nruas na, peb pab ces lawv faib peb lub nruas xwb. Nim no peb tseem yug nruas na, peb tsev neeg Xeem Yaj no tseem yug nruas na. Lawv muab faib rau peb pab na, ces ib pab los ua ntej, pab ko ces dej tsis nyab ces pab ko los lawm ntsiag to na. Ho peb ces yog pab thib ob na, pab thib ob ces peb los ces peb los ntsib nag xob nag cua ces ua rau peb lub phuaj tawg ces peb cov neeg poob nkoj, peb lub nkoj piam ces peb cov neeg poob nkoj tag, ces tsis paub xyov tes tus ciaj tus tuag li cas, poob zoo li cas ces tsis paub li lawm na. Ces thiaj tshuav kuv yawg Koob uas los yug peb pab Xeem Yaj nyob rau tam sim ntawm no na yom, tam sim kuv ntawm no na. Ces thaum los ces lawv los nyob rau Ntoo Sawv na, hais txog Ntoo Sawv tej zaum ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yeej paub thiab, nyob rau teb chaws Nyab Laj no thiab cov nyob, cov ua txwj ua laus nyob rau teb chaws Nplog, cov mus nyob rau Amelikas tej ntawd los yeej yuav paub thiab na. Nyob rau Ntoo Sawv ciam teb Nyab Laj thiab ciam teb Los Tsuas na, ces lawv los nyob rau ntawd tau ntev tsawv thiab mas tom qab ntawd mas ho tsis mus rau sab tom Nplog, teb chaws Nplog lawm, lawv ho lem rov qab los sab tom Nyab Laj no vim tias thaum ntawd muaj txoov kav laus nyob rau lub zos, lub xav Kos Tooj na, peb nyob Nyab Laj peb tias xav Kos Tooj no na. Txoov kav laus nyob rau ntawd, thaum mas lawv los thiaj li los nrog txoov kav laus nyob ntawd mas kuv yawg lawv thiaj li los yug rau teb chaws ntawm ko. Mas thaum mas Vaj Pov thiab kuv yawg lawv yog ib phaum me nyuam no na, kuv yawg hais mas lawv tseem me ib yam, lawv mus ua teb yeeb mas tseem ib yam nkaus, mas tseem me thiab mas thaum Vaj Pov yeej ntse no na, kuv yawg hais qab pom yeej ntse thiab lawv yeej yuav noob nom noob tswv mas kawm ntaub kawm ntawv yeej tau thiab yeej yuav mus kawm ntaub kawm ntawv Fab Kis li ub li no tej ntawd mas lawv kawm tau, mas kuv yog lawv yog pej xeem xwb, mas kuv yog tham li ntawd los mas thiaj li yug kuv yawg lawv nyob rau ntawm ko. Lawv los ko, lawv los nyob ntawm ko ces tus yawg ko tsis paub hais lus no, hais ruam ruam tsis paub hais lus. Mas lawv cov los pem Suav los mas kuv tus yawg koob laus ntawm ko mas lawv muaj nyiaj na, lawv peb tug yawm koob uas los yug kuv yawg ua ntej kuv yawg ntawd thiab lawv cov mas nws ruam no na, ib yam li peb Hmoob tias tsis paub hais lus yom. Tus tib neeg mas yeej nyob tom thawj zoo txawj khwv noj khwv haus muaj hlwb tab sis mas hais tsis tsum lus no los mas ces yuav tsis tau poj niam. Ces thaum kuv pog koob ces mus ua ib zaug neej los lawm, ces ho muaj ib tug tub thiab, muaj ib tug tub. Ces lawv thiaj li muab nyiaj, lawv muaj nyiaj ces lawv thiaj muab nyiaj coj mus xiab coj mus qhaib no los mas, ces thiaj li tau poj niam yuav. Mas tom qab cov yug cov yau mas coob coob tab sis mas kuv yuav tham txij ntawm peb cov los na yom, ces peb yawg koob uas los yug kuv yawg lawv tam sim no los rau peb txheej no ces yog pog ntawd coj los no na, pog ntawd coj los nyob rau tsev neeg xeem Thoj no na. Nyob tsev neeg xeem Thoj mas ua ntej peb tus pog ntawd mus yuav lawv cov xeem Thoj mas muaj tus tub ntawd, muaj kuv yawg koob ntawd mas lawv tsis yuav mas thiaj rov qab los mas kuv yawg tsis paub hais lus, kuv yawg koob mas tsis paub hais lus mas lawv thiaj muab nyiaj xiab mas thiaj tau yuav. Mas tom qab yug cov coob tsis paub kuv tham txij tus uas me nyuam xeem Thoj ntawd los na. Ces thiaj tom qab no los ces loj hlob los ces cia los ua tsev neeg xeem Yaj, coj tsev neeg xeem Yaj tu dab tu qhua lawm mas thiaj los yuav poj niam. Tom qab mas thiaj li los yug tau hais li ntawd ces thiaj los yug tau peb ib tug yawg thiab no los mas, yug tau peb ib tug yawg thiab no. Ces thaum ko los ces yeej yug tau ib tug yawg li ko los thiab ces cov ntawd mas kuv tsis paub thiab ces ho ua, ces tus yawg ntawd thiaj los yug tau kuv yawg lawv thiab no los mas. Mas nws ntev ntev na, kuv muab tham ces ntev heev na. Ces yug tau kuv yawg lawm ces kuv tham txij kuv yawg los na. Kuv yawg tham li no los, lawv thiaj los nyob rau teb chaws Kom Tooj ko mas ua tom qab no tsov rog 75 teb chaws Nyab Laj no li tiaj tus ces thaum ko mas kuv yawg lawv neeg muaj poj niam tej tag lawm thiab thaum ko lawv yeej muaj xyoo lawm thiab no na. Yeej yog qhov 20 tawm xyoo tej thiab ntag no na, thiab cov thaum mas lawv yuav poj niam ntxov ntxov na. Ces kuv yawg twb tau ua hauj lwm rau Nyab Laj thiab na, ua hauj lwm kawm ntaub kawm ntawv ua nom ua tswv rau Nyab Laj na. Thaum ntawd ces yawg Txoov Kav Laus lawv cov mas lawv tuag tag lawm na, ho Vaj Pov ces thaum ko Vaj Pov yeej tau ua nom nyob rau teb chaws Looj Ceeb lawm. Kuv yawg lawv cia li los nyob ntawm ko mas ua rau tom qab no mas peb los mas kuv yawg thiaj tham ko peb ho los nyob rau teb chaws Huas Pw, los nyob rau peb lub zos Huas Pw no na. Peb thiaj li nyob rau niaj hnub nim no mas kuv yawg lawv twb poob lawm. Kuv yawg twb poob lawm na, kuv yawg muaj ho 80 ntau txog 90 xyoo lawm. Kuv yawg thiab Vaj Pov lawv yog ib phaum neeg ib phaum me nyuam loj hlob ua ke na. Ces Vaj Pov poob xyoo 2011 ho kuv yawg ces kuv yawg poob 2015 na. Kuv yawg poob xyoo 2015. Xyoo no ces yog xyoo 2019 kuv pog tseem nyob na. Kuv pog tseem nyob, tseem hais lus khov kho, tseem mus ua liaj ua teb tau, tseem mus saib nyuj twm tau na. Peb nyob rau toj siab thiaj li los ua kuv yawg, kuv yawg thiaj li yug tau kuv txiv lawm mas kuv txiv lawv, kuv yawg los yug tau kuv txiv lawv muaj yim leej kwv tij, tau ob tug muam. Tab sis peb ob tug siab tshaj plaws peb ob tug muam poob, peb ob tug phauj ntawd poob lawm. Lawv tseem hluas na, hnub nyoog muaj 40 ntau, twb tsis tau txog 50 los tes txog 50 xyoo xwb na. Tab sis txoj hmoo tsis rub thiab txoj hmoo tsis muaj ces lawv tau poob lawm. lawv mus ua lawv lub neej ces lawv ua neej xwm teb xwm chaw thiab tiam sis xyov ua cas lawv cia li poob lawm na. Qhov ko mas yus tseem me nyuam thiab yus tseem hluas yus tsis paub hais tias yog tim dab tsi, luag ua neej nplua nuj log thiab sis lawv poob lawm. Thiaj tshuav kuv txiv lawv cov los rau peb cov me nyuam ntawm no, peb nyob rau teb chaws no peb tseem ua neej txom nyem, peb nyob toj roob hauv pes tseem ua neej txom nyem na. Kuv loj hlob no kuv thiaj li, kuv yog ib tug neeg nyiam kawm ntawv thiab yom, ces kuv thiaj li tuaj kawm nyob rau hauv nroog no xwb. Kav li cov ces lawv kawm txog tog xwb ces lawv yeej so tag. Kuv cov txiv ntxawm lawv, kuv tus txiv ntxawm yau kiag hlo nyuam qhuav muaj 32 xyoos xwb na. Txiv ntxawm yau kiag na, tus kuv txiv lawv pab kwv tij tus kwv thib yim kiag na, nyuam qhuav muaj 32 xyoos xwb. Kuv txiv muaj thaj tsam li ntawm 43 xyoos kuv txiv na, tseem hluas na. Tab sis yog cov Hmoob ib txwm plaub dawb ces ntsia plaub dawb dawb ces ntxim laus lawm, tab sis muaj 43 xyoos kuv tsis tau laus them thiab. Tab sis nim no kuv qaug zog lawm, peb cov me nyuam los rau ntawm peb no ces kuv txiv yug tau peb peb leeg. Lawv cov txiv hlob txiv ntxawm tej ces lawv kuj yug muaj tab sis kuv muab tham los ces nws ntev ntev thiab ces yug tau peb muaj peb leeg na. Tij laug ces yuav poj niam lawm, ho tshuav kuv thiab kuv tus kwv thiab muaj thiab kuv ib tug muam yau kiag kuv na. Kuv ntawm no thaj tsam no kuv muaj 20 xyoo na, tam sim no na, kuv muaj 20 xyoo. Kuv tus muam muaj 18 19 xyoo, kuv tus muam yuav txiv lawm. Ho tshuav ob tug muam me thiab kuv ib tug kwv na, tus kwv kuv tab tom kawm lab 12 xyoo no thiab. Kuv ib tug muam kawm lab yim na, kawm lab yim, kawm ib ob peb plaub tsib rau xya yim. Tsis paub tias lab yim ces kws Suav li xwb, peb teb chaws Nyab Laj ces nej suav txog xuv pes tsawg ces peb kawm txij li ntawd. Peb kawm txog tus xuv 12 lawm ces tag peb txoj kev kawm ntawm ib yam li tias me nyuam yaus, ces yuav mus kawm 13 14 15 mus txog xuv 15 ces peb mus kawm qib siab uas hais tias yeej yog qib siab tab sis tsis tau siab them. Ho yuav kawm cov qib siab uas ib yam li kawm siab tshaj plaws ces mus kawm cao đẳng đại học thiab cao học, thiaj hais tias peb teb chaws Nyab Laj no ces tias thạc sĩ, tiến sĩ, tej teb chaws sab nraud ces lawv hu ua doctor, doctor no mas yog siab tshaj. Kuv tsuas los tham muaj li no xwb yom. Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, nej tus leej twg ho pom tau no tias ho tsam yog yus pab kwv tij thiab ho tsam yog yus cov no ces nej ho sau ntawv rau nram qab no ces kuv mam li ho nug kuv txiv lawv tej kev cai dab qhuas los tej li ub li no tej rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij sawv daws yom, nej thiaj paub tus dab tus qhua thiab tej kev cai coj li cas coj noj coj ua li cas los mus peb tsoom kwv tij thiaj li sib nrhiav tau na. Sib ntsib dua na.